Le, vawisun ni 27, thla 2, 2026. Sakawrdai-a General Conference vawi 42-na uma khan kan fe ve a. Hi I Love Dai ti kha a lar em em a. Chu chu keiniin vawisun kan va en a nih. Hi Aizawl-a inthawka fe khan Chawlbuk umna khan welcome an lo ziek a. Chun a khela sawn I Love Dai ti kha um a, chu chu kan hung lak ding a na. An lar em em a nih I Love Dai ti kha. Chu chu ei hriet theina dingin chieng lemin kan hung lak ding a nih. Lai hin Chawlbuk inhawi deu a lo um a, ṭhungna hai khawm um bawk a. Hieng lo en pei inla, I Love Dai ti inziek kha. Chun Sakawrdai inṭan kum ni awm tak a nih, hieng hai khawm an ziek a, ka hung tarlang ding a nih. Hi lai I Love Dai ti inziekna hi an lar em leiin miin thlalak nan an hmang khawp el a. Keini khawm a hmun ngeia fein kan hung lak a na. Ei lo en vawng ding. A thu inziek khi lang en chieng ei tiu le. A chunga khin I Love Dai. Welcome to Sakawrdai. Chun hi an din kum hi 1979 a indin a nih. Chun hi laia Sakawrdaia inthawka khaw hnaihai, Thingsat KM 3, Vaitin KM 5, Khawpuar KM 8 le chenve, North Khawdungsei KM 10, Zohmun KM 12, Palsang 28, Mauchar 39, Tuirial Hydel Project KM 44, Pathienpalokawn KM 6 le chenve, North Thingṭinghmun 17 le chenve, Zokhawthiang KM 29 a nih, Sakawrdai inthawkin. Hi 1979-in a indin a nih. Hieng hmun ngeia fein an lar em em I Love Dai ti kha kan hung lak ve a nih hi. Hi le hi kan fe ngei a nih tiin entirnain thla an lak a nih. Hlimsang, Hulmawi, U Hlimthang an nih. Hi midang khawmin an ngaina ve ning a tih. Motor hung ngir phawt chun chu hi I Love Dai ti hi thlalakpui nan an hung hmang pei a nih. Mihai thla ka lak a, kei lan la lo. I Love Dai-a ngei ei hung thaw a nih hi. Ka den mung en pek inla maw. Ei hung lak pei ding a na. Ei khawm kan lang ve nuom a. Kawng la an hi Chawlbuk hai khawm um a. An hawi khawp el. Chun saw thla an inlak tawp thei naw ni tak a nih. En nuom um khawp el a hmun hi maw, an hawi bawk le. Chun hieng hin lai vela hi peng chi hrang hrang a um a. Ngai hi. Saw tieng saw Sakawrdai khaw sung tak tak kha a na. Hi khaw dai, khaw lut tawp a. I Love Dai ti inziekna kha a ni nih hi. Hmu ngai naw, a la hung naw hai ta dingin ei ti a, ei hung thaw a nih hi. Hi han lar khawp el a. YMA conference an hmang zo chi an lei khan. Suk lar em em a, keini khawm a hmun ngeia va fe Ni sien kan ti a, hmun ngeia kan va fe.